айтылған сөздің астарын. Арамыздан кетті ғой түлен қамбар арсын. Сындарушы тоқтардың ойға алған барысын. Ұйымдастырушы есеп көр әмбейлердің жарысын. Ұйымдастырушы есеп көр әмбейлердің жарысын. Дүрлігі қайбірін асалдай оқушылар айтпайым. Өмір жыл бірге болдық қой шындығын айтпай қайтпайым. Достарыммен кездестім мен де қарап жатпайым. Достарыммен кездестім мен де қарап жатпайым. Жұсан байып омарлай құдайым өзі жақтаған. Жетім бітті көрсе жай ана сүтін ақтаған. Азаматым осындай достарымдай. Мәселеміз қаралар, есімізден шығарсақ мәселеміз қаралар. Әбілхасанов Әбілхан Обастана жазушы, тарихқа да ден қойып өткендердей қазушы. Жұмабегім болмасақ көңілден аттасушы. Жұмабегім болмасақ көңілден аттасушы. Жанат қадишам бір бұған анарым. Көргенімде достарбай жарқырайдай жанарым. Қуаныштан жаралап алғандай болам қамалым. Қуаныштан жаралап алғандай болам қамалым. Қадия ұлғаш бұрқаныз жайдардайым аруын. Аман жүрсе достарым жилер етай баруын. Асынар ек қаруын, жиеленің өмірге асынар ек қаруын. Алпысбай мен Құсмайыл бірге жүрген алпамыз. Балалықтан өткен біз бәрмен бейін.